Oh bala madik semua, bala peninga semua. Ari serampur menua Sarawak nang ngira ka tauka dalam tauka luar Sarawak. Terima kasih wai. Kita udah mending Tan Sri Tuan Raja kuchah-kuchah bejaku ka kitai. Terima kasih sekali da agi kita udah subscribe channel Panggau Libau nyentuk ke channel Panggau Libau diatu ngelebus ari 100,000 subscriber. Um aku Alai pengelenyau aku dua tiga hari tu nadai nusi kitai ensera ba ruai tu nemu kita. Pulai aku kemari pulai ke menua kami sungai sebatu din semak lu lamah semak lapok din. Ooh benung iya musim buah kami din wai. Kati ke menua kita bisi buah wai. Aku ari nya meli rian ba Miri laban kena nemu tu wai tengok enggau orang begau ke rian meli mah aku tu ari nya. Sekilo 25 ringgit. Beli ku tiga iti nyu 120 ringgit. Au pulai ku ke menua ku kin ngam ga bisi kayan ari murik ka semak menua ke nya bejual weh. Sikat empat iti nemu kita berapa rega sikat empat iti nya 20 ringgit. Nyengenung aku meda ke deh wai. Ngenang ke engku tebeli ku demiri nyu sampai 120 tegi iti ngenang ke ngoi ni kayan nya empat iti 20 ringgit. Ada enda chechamang setaring ngambi ngempat ngelemi kad nya kena ngemantup ke iya. Au ukai aku aja makai tadi kami sebilik bilik meh nya tadi tu ai. Emm lengka ke kitai senentang musim buah meh tu tu ai. Aku mai kitai ngenang siti jerita pandak. Nadai temu nama tu sapa ke nusi ke tu iya nadai ka madah penama diri. 15 hari bulan enam uhh bulan nyin suba kena kedua pukul tiga lemai iya ngirum ka aku siti cerita. Cerita pandak lagi kita ninga cerita iya. Maya nya nyadi taun 2019 suba au kira ke dua taun ke udah meh nya dau ai. Ujung taun maya nembiak nadai sekul au agi benung kubit meh nya suba asai ka aku. Taun 2019 kubit tu ai. Pulai meh iya tu tadi seduai kaban iya. Pulai ke rumah kin hari siti tadi seduai kaban iya enggau aya iya deka nurun nginti. Nyadi sida iya tiga ke nginti nya lalu bemalam ba ai din. Au pegila baru pulai pia ku jaku ne tadi. Abih meh utai da bai kereban semua kena ngidup kediri baka asi au periuk apan nama semua ne tadi uhh baka duku menya tadi kimis menya tadi au laban ngira bemalam. Nurun ngena kerita sangkai tisi jalai au laban ku bisi langkau sida iya duai lalu bedarat kaki kili ke bedarat kaki. Ari langkau enu sida ninggal kerita ne tadi lalu bedarat kili kin au nyu udah tetemu ke dini lubok ke ngam ke manah ne tadi baru sida iya sebuat ngetu ai. Nyu udah laun amai nyu pukul enam sida ke datai dia tu laban nya lemai. Bedau nginti malam lagi baru nginti pia ku aya iya. Anang guai nginti diatu. Diatu kitai ngaga langkau dulu alai kitai bemalam. Malam tu legi tak manah tepeda aku. Teperenching mata panas tadi ngarap ke enda ujan. Ku aya iya, seduai ne tadi nadai bantah bukai nitih ti ku aya nya aja. Sida penelu ngaga langkau. Udah langkau tembu au hari nya sigi nyudah keti inu nya petang amai. Kitai nemu pukul tujuh dalam babas ukai nya bisi peda agi utai maya nya. Ngidup ke api menya tadi tu ai au kena berapi apan nama semua udah temu makai tadi duduk dulu. Duduk berandau ngadu ke ginti enggau ngadu ke umpan menya tadi seria ke nganti ke deka nurun. Benung sida iya tiga ka nurun nya tadi siku da kaban iya nya tadi tu ai ke enggau iya pulai ari menua ne tadi enggau pulai ari bandar agi menua ke tadi. Tang ngenyit enda nyamai asai. Au iya ne tadi dipeda seduai iya baka ke bebali mua iya. Iya angkat lalu madah kediri deka pulai. Enti seduai deh ngai pulai ditu ke seduai deh wek aku aja ke pulai kediri. Ku iya weh. Neh. Nama pajuh deka pulai kitai telu bedau nginti kitai tu bedau tai ke bulih kitai tu. Ku aya iya wai. Uhh enda nemu madah ke dei. Pama utai ka pulai pulai meh tu. Ku kaban iya wai. Nentu ka madah kaban iya nya tadi nama kebuah. Meda pia tadi aya laban ketuai lalu nangkap reti iya. Nemu maya tadi enti pia ngenyadi ke dipulai kediri. Kitai kunsi kerita ti dipulai ngena kerita lagi nama kena ke mih pegila deh. Enti baka nya manah ke kitai tau seretai pulai endang anang tinggal tinggal pangan diri. Ku aya iya. Seduai setuju ke penemu aya tadi sida perlu beradu. Kimis ke udah digantung tadi nama keti ne nya dibuka baru tadi duai api perlu tanjah ngena ai laban bisi baka ke pichit jalai tunda udi duai dulu aya iya dudi. Jalai sida nya tadi duai lemai tadi ari langkau anu sida ninggal kerita langkau umai eh langkau sawit tadi duai. Agi lubok ke tuju sida nya enda jauh kira ke bisi 20 minit pia meh nya tadi. Tang sida iya pulai malam tu duai jalai enggai temu temu enggai datai datai. Nginsap aya ne tadi nyu abih dua batang nginsap agi sida iya enda tetemu enda datai ba langkau enu sida ninggal kerita ne tadi. Meda pia aya iya mai duai ngetu. Neh, lapa deh mai ngetu aya. Ku iya weh, ngenyapa aya tadi. Salah tu. Asai-asai ka ku. Tak lebih nyuka datai sejam kitai tu bedarat. Nama kitai tu talu bedau datai-datai ba langkau. Ku aya iya. Seduai pening pangan diri, meng seduai agi biak duai. Nyu takut seduai ne tadi. Neh amai neh enti datai enda datai enti datai enda datai. Nadai ga bangat jauh endar langkau kerita kitai nya tadi deh. Ku iya. Uhh salah tu. Mupuk ja kitai anang peduli ke tu. Barang kitai datai datai barang kitai enda datai agi tinduk kitai dalam babas tu. Ku aya iya. Ninga pia tadi sida perlu mupuk baru bejalai. Bejalai tadi enggai datai datai au rembus dia baru bejalai baru rembus ke dia baru. Mua sida ke bejalai tadi wai dia meh sida tak ninga. Ninga munyi orang kuchah kuchah bejaku mua ari seberai pendai nyin. Au bunyi nya mayuh amai deh dinga baka ke munyi ngelima ngenam iku nya tubuh berandau. Tang nadai nentu nyemetak nyengala leka jaku randau sida ne tadi tang bisi kedumu kedumu ai. Au kitai nemu dalam babas tu ai. Pending kaya iya amai nadai ga ninga munyi nya eh leka ti nama nya leka iya. Sida ke bejalai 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 munyi nya semampai bisi entudi entudi sida iya belama. Uhh salah tu ku aya iya. Aya mai duai ngetu dia maya tadi nyeput chut keti meh nya nyulik tanah. Nyulik ai tanah tadi wai bacha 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 tadi udah iya macha tadi lekat ke ba keti ne meh nya pun kayu getah. Udah nya tadi baru iya mai duai bejalai baru. Ida ke bejalai tadi bunyi nya sigi nitih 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 enda berasai terembus ida tadi wai rembus bejalai tar. Nyi kali balik ke kiba lalu ngam ga tuju langkau sida iya ujung nyin. Aaa nya meh baru sida iya tiga wai ngasai diri empu idup. Kaki tegar agi kayuh ke nya tadi au singkang ke laju agi. Utai memunyi nya nyau nadai entudi sida agi pengudah sida ke rembus bejalai tar tadi tu wai. Emm nama datai ba kerita utai enti nadai simpan manah nya laban ke berumban laban ngena pilak tu wai. Au tikau ke aja ke bakit pila ke au start kereta au aban kaya deriba lalu mupuk nyau. Serang sekumbang ke rantau jalai sida tiga nadai berandau ai. Agi kasal laban utai nya tadi. Datai ba rumah au tai barang barang ginti kimis tadi periuk semua nya sigi lak ba bakit pila nya pegila baru ngadu ku aya iya. Malam nya. Iya bisi mimpi au tuan ke empu cherita kitai tu. Bemimpi sida iya pagi eh keti nurun lemai tadi sigi udah enda manah burung. Bisi ninga bunyi ketupung ketik sekali au tang iya anak madah kaya enggau kaban iya tadi nya masalah iya tadi laban nya meh laban ke pengeran ati ka nginti. Pajak kaja tambah agi baru berangkat bujang ukai nya nemu utai ke reti utai baka nya. Nya ai tadi. Nyadi kitai ngenang baru kaban ne ke nyu au nyu ngenyit angkat bediri lalu mai pulai nemu kita. Iya ke benung kiruk ke kiruk tadi duai ngadu ke mata ginti nganyit ke umpan nya tadi duai au enda mukai mukai bulu pegu iya ngerenjang. Bulu lengan nya ngerenjang nya pan lalu tepeda ke seberai nyin. Ayas orang laban sida iya nemu kita sida iya kan nunga api nya tu ai. Mau api ne tadi tu ai nyadi aya enggau siku tu nadai meda ati kiruk kiruk utai ginti nyadi iya nya tadi ke duduk tengah tengah nya tepeda orang seberai nyin. Ngayan kediri sepiak tubuh belalai ba bandir kayu. Indu wai. Panjai buk indu nya nadai dipeda gamal. Ngena baju burak tang enda nginik tanah begantung. Mina ngayan ke mimit aja tubuh iya. Nya meh siku tadi lalu ngenyit angkat lalu mai pulai. Nya nya tadi wai. Au nama kebuah iya ngagai madah dalam kampung puang nya meh indu nyerang ngachau sida iya tu wai. Nya ke nya tadi. Nama. Bepun ari nya tadi sida iya tiga sigi ngai nginti kia. Nginti meh sida iya ngelama tu tang nadai nujung ke lubok nya agi wai. Au. Kili kili kin enda ngetu dia. Enu bukai kin ti kulu kulu ke nya tadi. Bisi mega bala bujang bujang bala sida ibu ibu ke bukai benti ngiga ikan kelaung kurang lubok nya wai. Laban udah nemu cherita baka nya tadi. Au nyu takut sida iya tadi tu wai tang ti kili kili kin nadai sida takut lubok nya aja. Kena entu di tenya sida iya. Nya, ku mai kita bula, ku madah kita cherita pandak, abis cherita kitai nyi agi ka kita ninga. Ba ke ni deh. Enti kita agi ka ninga guai ka aku nampung iya baru ngena cherita bukai ka. Au, ke ni deh bala bakih. Agi udah kitai. Uhh sanu tusi ke dia meh. Agi belala kami tu ninga ke dih nya tampai ke kari jam tu ko kita ga dia nyi ngumba ka aku enti baka nya ke aaa tuju pinta kita agi ka ngasuh aku nampung iya. Alau lah munyi ko Pejui aku nampung cherita baru tang ukai cherita tu iya cherita siti da agi au kunsi ke madi kitai siku da agi. Anang guai iya ngan dinga kitai nyawa ku tu. Nyu meresu nyawa aku tu. Lama kitai becherita bejaku jaku narai ngetu ngetu sampai 15 20 30 minit ke nya nentu ka nyadi wai. Injin nemu meh mih minyak pia iya. Anang guai ah. Sebedau aku nusi kitai cherita kedua aku ngirup ai dulu. Kadang masa terekung tu ngaja ke lancar agi terang agi didinga kita utai ke sebut aku lagi tu ai. Sigi sigi gaya baka aku becerita nya wai. Dulu aku ne ngaga kupi au ngirup ngirup ai angat dulu kena muka rang nyawa meh nya tadi lubang nyawa ngecha ke lantang agi didinga kita. Au bah aram aku mai kita ninga siti da agi cerita. Anang gawai angkat kita anang gawai lari kita. Au ngan nyadi ga kongsi kitai cerita tu kita nyu narai bedia agi unggai ku kawan kita lagi ngan nyadi ga kongsi kitai cerita pama kita nyu angkat nyu narai nunga aku becerita enggai aku nusi ke kitai enti baka nya emm madik kitai siku tu anang guai sapa nama iya tu ari nya aku meda dulu au Agustin Anyai au iya tu bisi bekongsi kitai cerita. Cerita tu diberi iya kena rachun mas. Nya nemu kita kala kita ninga ti nya wai. Kala meh ku ninga kena rachun mas tu menua kami udah siku nyadi baka tu. Enggai enggai nusi kita au nusi enggai tu aku tu tadi. Suba enti maya gawai rami amai wai au emm. Laban kitai ke diau rumah panjai duai ngabang kia ngabang kitu menya tadi ngabang ke rumah seberai ngabang ke rumah kitu tadi duai. Nyadi anyai tu tadi sebedau gawai nya suba au enggau ini nutuk beras. Beras ne tadi ambi ka udah tutuk tenyuh kena awak ke nyadi tepung kena ngaga kuih. Ke nya ke nya tadi. Aaa udah tembu apan nama semua udah nyadi apan nama semua ne tadi dia meh ini iya madah kediri deka ngabang agi orang seberai laban ke rumah sida iya betimpai timpai duai rumah panjai spe tu rumah panjai spe nyin baka nya ne tadi. Tang sebedau ini ne tadi madah kediri empu ka ke ngabang ke seberai kin iya bisi madah ngagai anyai tu madah deka makai utai. Au tang utai nya nadai. Pengudah nyebut ka makai enta iya perlu nurun nyi enda makai nya dulu enda negu nya dulu tumbuh te nurun. Nurun nya tadi lalu terengkah ke sepiak kin lalu enggau orang ngirup ngabang bedin nya tadi seberai nyin orang ke benung rami tachuh richah duai. Benung ngirup ngirup tadi begulai enggau bala tu begulai enggau bala nya kitai kena nemu. Iya ke kitai sama semenua sigi nadai nyangka pangan diri sigi arap ke pangan diri. Pama temuai datai sigi diintu disambut bala orang ke empu rumah menya tadi duai. Au benung ngirup ini tadi ini anyai nya madah diri empu ka kemi limpang dulu ke bilik kin. Au kemi menya tadi nyadi gelas kena ngirup tuak tadi tinggal wai. Agi bisi tuak dalam nya. Pulai lagi napat ke tu baru ku iya madah ke orang dia. Udah kemi pulai menya tadi udah iya pulai tadi baru iya ngirup ai nya baru. Aa udah ngirup ai ne tadi sida perlu ngabang ngabang pintu sepiak pintu sepiak. Nya mini anyai ne tadi wai ngasai kediri nyu lain nyu enda nyamai asai iya. Neh anang guai aku pulai ke rumah kami sepiak ka dulu ka pegari dulu nukar gari ku tu. Ku iya orang nya nadai ke nagang iya au meh sanu ku orang tang enda enda deh kitu baru lagi kami nganti deh ditu. Ku orang madah iya, iya madah sigi au nyau nurun ke tanah iya perlu pulai ke bilik sida kin begari baru. Ko anyai tu madah. Sehari nya pisit amat iya betukar gari wai sampai ngempat ngelima kali iya pulai ke rumah tukar gari tukar gari. Emm meda nya pia tadi anyai tu nanya iya nama pa juah dini ka amat betukar gari nadai ka gari dinya kamah peda ku. Eeh enda uchu tak tajam asai baju tu kena aku asai ke bisi antah asai ke bisi aaa kati nemu nya duri asai ke ensiban belakang aku ngena baju tu. Nya aku nukar iya. Pia ku ini tadi nyadi enti iya masuk ke baju keterubah tadi baru pasuk ke nadai iya ngasai ku tanya manah asai ke makin lama makin jai makin lama makin anchum makin lama makin keresik makin lama makin miang baju nya tadi. Nya ke nukar baju nya belama. Lemai nya lebuh sida iya ke udah tembu kati ngabang pintu ngi pintu ba seberai nyin. Dia ini iya nyau ngasai diri empu mabuk ka pulai. Au. Pulai meh nya tadi maya sesi silau lemai baka nya kira pukul enam setengah baka nya. Dia enda mukai mukai ini ne tadi lalu telentang lalu labuh ke parit luput. Meda nya pia tadi wau orang ke ngirup ba rumah tadi lalu begau meda ini nya luput. Nai. Nama nya mabuk enda tedatai kediri ba rumah ku orang weh. Kumbai orang mabuk nya tadi tu weh engka nya kelalu balat ngirup seberai nya mabuk nya menyuh labuh ke parit ku orang. Tanggung orang weh ke bilik kin au bilik sida iya empu. Datai di bilik iya nya sigi nadai ngeleda agi seput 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 makin lama makin lubah makin lama makin lubah kedap tadi peda ti ini lalu mati. Au sida ke begawai tadi perlu tengkelap enda nyadi begawai agi badu begawai laban nyu reti nya nyu bisi penusah raban. Nyelai amai wai au enda patut orang ke badu baru badu ngirup luput lalu mati ku sida iya. Tembu tiga hari tiga malam ngintu udah niang dianjung tadi udah nya tadi sida perlu ngambi manang au udah ngambi manang tadi. Belian apa nama semua meda nama utai ngachau utai nganu iya. Au laban iya nya ini nya tadi sigi pengirup sepuh. Laban ini tadi enti maya gawai enggau orang ngirup kiba ngirup kanan nadai ga kala beleman baka nya. Tang taun tu iya tak nyelai ngirup lu mabuk lalu mati. Nya ngasuh sida iya alit ati tu ai. Udah tembu nilik pa nama semua manang penalu madah. Ku manang nya Igat indai kita tu bisi kebuah iya mati. Kebuah keterubah indai ditu bisi diberi orang rachun mas lebuh maya iya ngirup seberai nyin hari nya. Kebuah kedua iya tu tadi lebuh maya ke pulai silau-silau lemai lalu temu kantu sekali pantap orang ba belakang nya meh lalu tesungkur lebuh ke parit kin. Nya nya tadi ukai mati ngapa ambi deh nemu. Ku madah ke siku aja ari deka nusi ku orang tusi ari di enggai nibuh simpan di aja. Pia ku manang nya wai madah agi apai anyai laban ini anyai ke mati tadi tu wai. Aaa ninga tadi baru sida iya nemu ini iya nya sigi sengaja dibunuh orang ngena rachun mas. Emm tembu ngetas ulit. Sida sebilik perlu pindah ari rumah nya diau ba rumah negeri nyentuk ke diatu ngagai betampil rumah enggau nya agi. Laban kitai enda nemu ati siku-siku au lebuh maya ke begawai apan nama semua ti temuai datai ngai nenggai terima adi meh nya ngai nyadi ke muru nya dawai. Ke nyadi kena sida iya ngari kediri ambi ke badu agi sida iya nyadi mangsa munyi jaku kemaya hari tu dawai mangsa seterusnya au. Target seterusnya manah sida ngelari kediri engka orang enggai meda sida sebilik pia ku nya tadi wai. Au sinu amai enggau cherita nya weh wai. Pelaba ka aku bisi kita nemu reti tau kala ninga rachun mas tu. Kitai mensia pama kena rachun mas tu ku wai teruk keti menya pedih amai wai. Kai bebula kedi aku. Jarang orang nemu nawar utai tu. Meda orang nemu orang ke mamai belian mamai beliau mamai nemu nya. Pama dikena rachun mas tu ngai nenggai di sigi mati. Enda nemu madah ke di aku nya meh bejimat kitai. Bejimat kita keka meh ngirup enggau pangan enggau kaban diri. Kadang kadang kaban nya ke di pemai dengki bingking ati ke di bunuh iya meh kitai. Au bisi enti kita ulih tetemu ke orang ke nemu puchau pecah gelas. Sebedau kitai ngirup ai ke udah tinggal kitai ke jamban tinggal kitai telipon penema semua tadi pama di macha puchau nya enti ai di dalam gelas nya bisi dengkah ku orang utai rachun emas tauka ubat pemati pemenchi penema semua pecah gelas nya wai uji nya giga kita eii pema bisi nya nama penakut nama irau di tu ai au emm nyeh nama abih wai. Ku mai kuta agi bisi nya tadi naka nya aja cerita nya meh aku madah cerita pandak au tang pama meh mantup ka ati kita dua sekali cerita aku dalam tu nya eii anchi kita. Bah lengka ku naka tu dulu ai aku pulai ari menua tadi bisi ngetu ba lapo dia meli sikat berian sikat nya empat iti. Au 20 ringgit nya taban ka aku pulai ke Miri tu nama deh ngira dua engkah aku dibunit din ngelari ke bau iya alih kelari ke di ke bau rian nya wit. Buka ku cermin agi meh bau nya tadi mansa bala ambir dia beluk polis ke di dudi polis nanya kini pejalai nama nya ngesuh bau rian ku polis. Nganti deka ami ke dari belakang nya ku ngenu iya enggai ga polis melayu nya tadi uhh aku dah ngusi kitai cerita udah meh tu au. Aku akan dapat karian nya lagi ku tinduk. Ma keti nama nya meri terima kasih ngagai kita wai. Kita ke dunga dunga ninga aku nusi cerita terima kasih. Pekila aku nusi kitai baru anih irau au. Ngajar ari aku Bujang ari Panggau Libau Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja nan ninga semua Always Support This Channel sigat smart selalu. Bye bye.